Le vieil homme et les étoiles. La nuit tombait lentement sur la petite cabane perchée au bord d'une falaise. Le vieil homme s'assit sur son vieux fauteuil de bois, le regard perdu dans le ciel. Chaque soir, depuis des années, il observait les étoiles et chaque soir, il murmurait « Un jour, je viendrai vous rejoindre ». Autrefois, il avait été marin. Il avait connu les tempêtes, les vents furieux, les océans sans fin. Mais rien ne l'avait jamais fasciné autant que le mystère du ciel. Là-haut, il voyait des mondes, des promesses, des souvenirs peut-être. Sa vie avait été longue, remplie de batailles et de silence. Il avait aimé, perdu, appris, et maintenant il ne lui restait que le temps, ce vieux compagnon qui s'étire lentement, comme les vagues d'un océan infini. Une nuit, alors qu'il contemplait la voûte céleste, il crut voir quelque chose bouger. Une lumière, fine comme une plume, glissa entre les étoiles. Elle semblait l'appeler, il sourit. « Alors, c'est toi » murmura-t-il. Il se leva, attrapa sa vieille combinaison spatiale. Oui, elle existait. Il l'avait construite lui-même, pièce par pièce, avec patience et folie. Dans le village, on disait qu'il était devenu fou. Le vieux parle aux étoiles, riait-il. Mais lui savait, les rêves n'ont pas d'âge. Il marcha jusqu'à la falaise, là où il avait enterré l'amour de sa vie. Sur la pierre, il posa une main tremblante. « Je vais la voir pour toi, Marie, cette mer de lumière dont tu rêvais. » Puis il monta dans la capsule qu'il avait fabriquée, un bijou de briques et de fer porté par le souffle d'un rêve. Dans un grondement sourd, le sol vibra et l'homme quitta la terre, lentement, comme une plume qui s'élève vers l'infini. Le voyage dura longtemps. Le silence de l'espace était immense, presque vivant. Il n'y avait ni vent, ni bruit, seulement le battement doux de son cœur et la respiration lente de son vieux corps. Par le hublot, il vit la terre rétrécir, devenir une simple perle bleue perdue dans le noir. Il pensa à tout ce qu'il laissait derrière lui. Les rires, les douleurs, les matins de pluie, le goût du café au lever du soleil. Et pourtant, il ne regrettait rien. Dans le vide éternel, il rencontra des lumières étranges, des nuages d'or et de feu, des comètes dansant comme des esprits libres. Chaque éclat semblait lui murmurer une vérité oubliée. Il se mit à parler tout haut. « J'ai compris, ce n'est pas l'espace que je cherchais, c'est la paix. » Et les étoiles semblèrent lui répondre, scintillant d'une lumière plus douce. Son souffle se fit plus court. Ses yeux se fermèrent doucement, bercés par la lumière cosmique. Il pensa à Marie une dernière fois, puis un sourire apparut sur ses lèvres, le vieux homme n'était plus là. Seule la capsule dérivait lentement entre les étoiles, portée par le silence et la lumière. Certains disent que si tu regardes bien le ciel, tu verras parfois une petite lumière qui bouge, plus lente que les autres. C'est lui, le vieil homme qui rêvait des étoiles, et là-haut, il veille, sur nous, parce que les rêveurs, eux, ne meurent jamais vraiment. Ils deviennent des étoiles.